nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa kabu gara shim lum ai chyeju hkam la lu mu ga, magam gun ni yawng a malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni January shata 29 ya, laban pat 3 ya shani re, Jinghpaw shata maga da praw 1 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, buga shiga hte yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 4, kaji 1 kaw na 20 du hkra rai nga ai. Yu mu, nli gat ai wa gaw nli gat nna pru sa wa ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe anhte hti sumru yu shaloi, nli gat ai wa a ga shadawn hpe anhte ni na lu ga ai. Dai nli gat ai shaloi e, nli tum gaw nkau mi lai lam ntsa e hkrat ai majaw, u num chyi ni hta sha kau ma ai. Bai nkau mi lungrawk ga hta hkrat ai, ga sau n kaja ai majaw, tu prut wa timung kyip si mat ai. Nkau mi ju sumwum kaw hkrat ai majaw, ju hpun ni ka-up kau nna asi n lu si ai. Bai nkau mi gaw ga sau kaja ai kaw hkrat nna tu kaba wa ai majaw, dang 30, dang 60, asi law law shu la lu ai. Shi gam dat nga ai nu wa hpunau ni, ndai chyum mungga gaw asan sha anhte hpe tsun shadum ya nga ai. Nang ngai Karai Kasang a kasha ni tai let e makam masham lu ai shi Madu a kasha ni rai nga ga ai rai timung, kalang lang sagu hpyi hpun ai jahkyawn hte bung chye ga ai. Karai Kasang mungga hpe shani shagu na la madat la ga ai rai timung, anhte a myit masin salum gaw ja la ai lungrawk ni, ju sumwum kaba ni, ga namhpun n rawng ai ga jahkraw ni hte bung taw ai rai yang, Karai Kasang a mungga ru jung na n mai byin ai. Mungga ru n jung ai rai yang, shi Madu hte bung wa lu na n mai byin nga ai. Kaja ai Hkristan masha tai na mung n mai byin ga ai. Dai hpe dum nga let jaw kaja ai hku shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, hkai ga rem ga lamang hpe hkap madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai rem lamang hta gaw, gumbaw si ngu nna mung tsun shamying ai yum padi hpun hpe, ladat jaw jaw hte hkai sha chye na lam, garan kachyan ya mayu ai. Ndai yum padi hpun gaw, Asha dan hta shawng mu lu hpang ai ngu maram la lu ai. Ya dai ni na ten, anhte Myanmar mungdan hta mung, yum padi si sha ai masha law nga ai zawn, yum padi hpun hpe buga shara shagu hta hkai ai masha mung law nga ga ai re. Yum padi si gaw, shat mai lusha kaja langai rai nga ai zawn, hkumhkrang hkam kaja lam hpe mung, grai akyu jaw ai lusha rai nga ai majaw, tinang dum nta masha ni di sha na matu hte, hkai na shara lamu ga lu ai ni gaw, shang gumhpraw lu lawm lam a matu mung, law law hkai sha na myit ga ngu nna shawng, n-gun jaw tsun mayu ai. Yum padi hpun gaw, myu nli hpan hta hkan nna, hpun n nem ai tsaw ai hte, si si ai hkrang nsam ni shai hkat nga ai. Hpun tsaw ai nem ai, si hta si shari lawm ai hpan, asi hta ju lawm ai, sit nsam, hkyeng nsam nga nna, shai hkat ai lam ni rai nga ai. Nkau mi gaw Asha myu hte American myu nga nna, myu nli hpan hpe garan da nga ai. Shai ai lam gaw, Asha myu hpan gaw si hta mun kaji ni tu ai sha n-ga, shari lawm ai. Asi si ai shaloi mung, langai hte langai ntsa n pu rai, dingren nna si ai. Si si shadang yawm nna, hpun langai hta 25 daram sha si ai. American myu nli hpan rai jang, asi hta shari n lawm ai, mun mung nau n tu ai. Asi si ai shaloi, man hkrum rai na si chye ai. Asi nsam hkyeng na, yung padi hpun langai mi hta 40 daram si chye ai. Amyu nli hpan hta hkan na, hkai ai ten mung shai nga ai. Lamu ga hte du hkra ladaw yu maram na lam. Yung padi hpun gaw lamu ga grai wa lata ai lam n nga ai rai majaw, ginra shara shagu ngu na daram hta hkai sha mai ai rai tim, sut masa hku hkai na myit dai rai jang gaw, namhpun law law bang ya na ra nga ai. Hkai na matu lamu ga galaw lajang ai ten, ga namhpun hku nna, lamu ga ega mi a matu, 5 hkyi chayet dang 100 daram hpe, ga chayet hpunlaw ga hte chyam hkra kayau nna bang ya mai ai. Yung padi hpun hpe ginhtawng lanam, kashung ta du hkra ladaw yawng hta hkai mai ai. Rai tim, grai katsi ai du hkra ladaw hte numri a dam hpe n hkam lu nga ai. Lum nai ai du hkra ladaw hpe grau ra chye ai. Namhpun bang na shadang gaw, lamu ga ega mi a matu, 5 hkyi tan 10, urea pyi 224, ti supa 102 pyi ni hpe lajang da na ra ai. Kaga nsi nai si ni zawn sha, garai n hkai shi yang, urea 112 hte kaga namhpun ni hpe bang nhtawm, hkai ai shata mi na ai daram hta, ngam ai urea pyi 112 hpe bai bang ya ra ai. Ga gram ai lam. Ga gram ai ten, 5 hkyi namhpun jahkrat bang jaw u. Nat htai shing n rai, lahpri hte atsawm mani hkra, shalau masit nna, hkai yan mahkret yan galaw ya ra ai. Yung padi gaw, mi sha tsun ai hte maren, amyu nli hta hkan nna, hpun hkrang tsaw nyem shadang shai ai majaw, tinang lang ai amyu hpan hta hkan nna, gade daram ding na, kang na hpe, htap htuk ai hku yu maram nna galaw ya ra ai. Hpun ban kaji ai baw myu hpan rai yang, hkai yan hpe langai hte langai pe 3 shagang nhtawm, hpun langai hte langai hpe gaw pe 4 gang nna, hpun kaba ai baw amyu hpan rai yang gaw, pe 2 gang nna, hkai ya yang kaja ai. Ginhtawng ta hkai ai yung padi hte lanam ta hta hkai ai yung padi ni mung, hpun galu kaba n bung ai. Hkai na nli hpe lajang ai lam. Yung padi tum hpe garai n hkai shi yang, 3012 daram hka sing da ya u. Hka sing yang, tinang sing na myu nli tum hta hka htam manga bang nna sing u. Hka galai ya n ra ai. Tum kaw na hpun tu wa na matu, ga a kahtet dat mung ra nga ai. Yung padi tum ni hpe hka sing dat ai shaloi, hka ntsa waw taw ai nli tum ni hpe la kau ya ra ai. Waw taw ai nli tum ni gaw, n awng sai, n kaja sai nli tum ni rai nga ai. Yung padi hpe shaning tup hkai sha mai nga ai. Yung padi hpun ni hta virus ana ni hkrat kap chye ai majaw, sing dang na mung ra ai. Hka shalen bang ai lam. Yung padi hpun hpe grai kahtet ai du hkra ladaw ten rai yang, hka shalen bang ya na matu ra nga ai. Yung padi hpun gaw, lamu ga hkraw hka taw ai dam hpe ram daw dang hkam lu ai rai tim, madi dat kyem ya lu ai ga hta hkai yang grau kaja ai. Di la ai lam. Tinang a dum nta sunwan hkan kaji kajaw hkai sha ai gaw, galoi aten di sha na tsun n ra ai rai tim, dut sha na madang, law law hkai sai kaw na gaw, hkai na gawn lajang na, di la na aten ni hpe ladat jaw jaw galaw na ra wa sai. Yung padi si di na rai yang, sha na matu kaja dik gaw, nnan si hpang ai kaw na, 5 ya laman di la ra ai. Dai majaw, apu pu nna bat mi daram na ai hpang di la ra sai. Dai hpang 2 ya hta kalang di la lu na ra ai. Du hkra ladaw kahtet ai ten gaw, grau kung lawan ai re majaw, shani shagu di ya ra ai. Myu nli la da ai lam. Yung padi si hpe li la da mayu ai rai yang, hpun kaja nhtawm, ana n kap ai hpun hpe lata nna, atsawm kung ai du hkra madat da nna la ra ai. Lama latung kawa da ai si ni lawm ai rai yang, tsan di kau ya ra ai. Nli da na tum ni hpe, latung kanu ni n shang kawa na matu, si amyu hpan langai ngai hte kayau da nna, nbung chying hkra magap kayawp da shing n rai, magap chying ai soi ndum ni hta bang da mai nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai yung padi si gaw hkai sha na n yak ai, lamu ga mung n lata ai, namhpun mung grai wa tam bang ya n ra ai re majaw, malu masha hku nna mung grai nan akyu jaw, hkam kaja lam a matu mung grai hkrak nga ai rai nna, dum nta sun wang lu ai ni, galoi mung hkai sha ga. Yisun hkauna lu ai ni mung, lamu ga hpe majoi n shajan tawn ai sha, hkai sha nna, shang gumhpraw tam la ga. Yung padi si sha ai masha, grai law ai rai majaw, n lu dut na hpe, tsang n ra nga ai ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shawng de Manmaw sara raw sasana namlim bat jau a ginwang, Munglu sara ninghtawn Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina sara raw sasana, Mugawng jau a seng Namsheng mare, lawk masum kaw shanu nga let e, Kanbaw magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn ai. Ngai hpe shangai chyinghkai bau kaba wa sai, chyeju madu chyinghkai nu yan wa hte RVA magam gun ni, bai nna RVA tengman shiga hpe n hprai n yet ai sha, hkap madat hpaji la, galai shai nga ai mungchying sha ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Anhte kadai mung kadai, du dep nga, shanu nga ai shara hta, ngai a nta n re nga nna, magawn mara n nga ga, tinang jahkring sha sa nga, shanu shingbyi nga ai rai timung, tinang a prat tup nga shanu ai dum nta zawn nga ga ngu mayu ai. Ya ngai mu, mada lu ai hku nga yang, nkau mi gaw, tinang nga ai shara ni hta magawn mara nga ai hpe mu lu nga ai. Grau nna gaw, maza mala hpe kam ai kaw kabai bang ai hpe mu lu ai. Maza mala hpe e, sara mi hta atsawm mahkawng nna kabai yang gaw grau kaja nga ai. Maza kaw na lu mai ai akyu ni mung nga ai zawn, maza mala kaw na kap bra wa ai ana ni mung nga chye nga ai hpe, dum sawn chye ga ngu mayu nngai. Akyu pru na matu mung, ana byin tai wa na matu mung, galaw hpang dat ai gaw, anhte shinggyim masha ni chyu sha rai nga ga ai. Nkau dum nta ni hta rai yang, masha a hkumhkrang myi man nsam ni gaw, grai tsawm hkra, shahkya mawn sumli da nhtawm, dum nta kata de shang wa yang gaw, dung na shara pyi n nga ai hpe mung mu lu nga ga ai. Ngai hkum nan mung mu lu nngai. Kaja nga yang, makau grup yin dum nta sun wang, nhku ndaw yawng hpe san seng ya ai lam gaw, hkam ja lam a matu, chye mi lu madu la sai hte bung nga ai. Bai, dum nta sun wang, nhku ndaw yawng ngut ai hpang e, tinang a hkumhkrang bai jasan jaseng shakya tsawm yang grau hkam ja nga ai, ngwipyaw nga lu na re majaw, kadai mung kadai, ya ten gaw, hpyen majan, kaga tsinyam lam amyu myu hkrum sha nga ai aten hta, tinang du hkawm koi yen nga ai shara hta, bai magam bungli galaw hkawm nga ai ni mung, tinang a magam bungli galaw nga ai shara hta, maza mala hpe san san seng seng rai galaw yang gaw, makau grup yin san seng let e, simsa ngwipyaw hkam ja ai hpe hkam la lu na re majaw, anhte yawng jawm shakut ga nga nna shana dat nga ai. Zaubung jau a seng, Zaubung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Hpawk Htoi gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ya na zawn RVA matut mahkai grup kaw shang lu ai majaw, Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Ya na zawn RVA laika ka bang lu ai majaw mung, grai kabu myit pyaw lu nngai. Matut nna rai timung, masha ni daram hkum zup hkra n chye ka bang ai rai timung, jaw shut ai n nga, sharai hti shalai ya nga ai RVA lit hkam ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Yawng a ntsa Wa Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Myitkyina sara taw nnan, John Mungawn Lasam a Shawng Nnan Lang ngu na hpyen yen kawan hkawm ai shiga. Lai wa sai January shata 24 a jahpawt hkying 7 ten hta, Wa sara taw nnan John Mungawn Lasam gaw, shi a secretary rai nga ai Wa Jau Jerum Nting Laraw, Wa Jau Paw Ginsa Tu Awng, KMSS Director ni hte rau, Waimaw Jau Ginwang rai nga ai, Maina IDP Camp hta Waimaw Ginwang Up Wa Jau Pita Yung Mai hte rau rai nna, Maina San Joseph IDP Camp hta jahpawt hkying 7 ten hta misa hkungga sa nawng let sa du kawan ai rai nga ai. Wa Sha Daw hte Wa Jau ni hpung masha ni marai 200 jan misa hkungga kaw sa du shang lawm nna, shing rai misa hkungga hta Wa Sha Daw hku nna, dai ni na mungga hte lakap nna, anhte yawng hpe shaga la ai lam hpe madi madun ya nga ai. Anhte marai hkum shagu gaw, Karai Kasang shaga la ai ni re, lam amyu myu hku nna shaga la ai, nkau mi hpe Karai Kasang a magam gun na matu jau mama, brother, bai nkau mi hpe kun dinghku te let, tara hkaw sha hte kaga ap nawng magam lit ni hte Karai Kasang a sasana lam hta ap nawng daw jau na matu shaga la ai lam amyu myu rai nga ai. Anhte ni yawng ndai shaga la ai lam kaw e akyu hpyi let jawm shakut ga, nga nna misa hkungga kaw e n-gun jaw lai wa ai. Misa hkungga ngut ai hte, hpyen yen taw nga ai hpung masha ni marai 200 jan hte hkrum tsup shaga ai. Asak kaba sai gumgai dingla ni naw kaji nga ai ma ni hpe mung shaman ya ai. Bai dai kaw sa du ai hpung masha ni hpe shi tsun ai gaw, Wa Sha Daw a matu lai wa sai aten hta rawzi daw mi hti ya ai rai yang, ya matut nna, rawzi daw lahkawng bai kyu hpyi ya marit, nga nna hpyi lajin lai wa sai. Shing rai, hpung masha ni hpe mung rawzi hte skapula shaman dazik ni ma ni hpe du kaw e gali lang na matu, Karai Kasang a sumla ni hpe mung garan jaw ya lai wa sai rai nga ai. Shing rai, hpung masha ni kaw na hkapang hkalum la ai hte magun shat lit ni hte Wa Sha Daw hpe grai kabu gara awng dang ai hte hkap hkalum la ai hkrum tsup ai lamang hpe angwi pyaw sha galaw la lu sai rai nga ai. Matut nna, Wa Sha Daw John Mung Awng Lasam gaw, January shata 26 ya laban shani, Nawng Hkying ginwang de sa du kawan ai shiga. Nawng Hkying jau ginwang, hpung masha ni hte hpyen yen nga ai amyu sha ni hpang de, Wa Sha Daw John Mung Awng Lasam hte Wa Jau ni chyawm pawng nna laban misa hkungga nawng jau n-gun jaw sa du ai rai nga ai. Shing rai, dai January shata 26 ya laban jahpawt hkying 9 ten hta, sumsing lamu a hkawhkam jan, Queen of Heaven Church nawku jawng hta, ginwang up Wa Jau Patrick Gawmaw Hkawng Re hte nawku hpung masha ni kawn kabu gara Wa Sha Daw hpe hkap tau hkalum la ai lamang hpe galaw la lu sai. Ndai Nawng Hkying jau ginwang gaw lai wa sai, 2024 ning, April shata 2 ya shani hta, Wa Sha Daw kaba Cardinal Charles Bo kaw nna hpaw ninghtan lai wa sai jau ginwang mung rai nga ai hte, shara ginwang 14 nga ai hta, Nawng Hkying Zung, N-gan Zung, Gwi-htu Zung ngu nna zung masum mung hpaw ninghtan da ai lam hpe chye lu ga ai. Ndai shara gaiwang kata hta sara sara num ni marai 26 ap nawng magam gun hpai shakut nga ai, jau ginwang langai mung rai nga ai hpe chye lu ai. Bai ndai jau ginwang hta hpung masha 1926, hpung masha ni yawng 4657 nga ai rai nna, jau ginwang kata hta hpyen yen kem 11 mung nga nga ai rai nga ai. Hpyen yen htinggaw ni gaw 427 tup rai nna, hpyen yen masha ni 2024 nga ai lam hpe ginwang up Wa Jau Gawmaw Hkawng Re shiga jaw ai kaw nna chye lu ai. Bai misa hkungga nawng la ngut ai hpang, Wa Sha Daw John Mung Awng Lasam hte du sa wa ai Wa Jau ni yawng hpe kabu gara ai hte shagrau hkalum ai lamang ni hpe mung, magun shat lit ni hte rai hkapang hkalum ai lam galaw la lu sai rai nga ai. Shing rai, Wa Sha Daw John Mung Awng Lasam hku nna hpung masha ni hpe, Ryak Jam Jau yawng hkye myi prwi hkrum ai ten ni hta, dai a makau kaw e Madu Yesu nga taw ai hpe hkum malap. Ndai aten ni hta nang ra ai shaman chyeju yawng hpyi la mai nga ai. Nang grau jam jau yang, wudang grau kaba ai hpe hpai nga yang, shaman chyeju grau kaba ai Madu Yesu hpe lu la na rai nga ai. Shing rai, anhte a laklai ai Jubili shaning hpe ahkaw ahkang la nna, mungdan simsa lam, ngwipyaw lam, sut lu sut su ngam mu ngam ai lam, hpaji dingyang lam ni hpe e laklai ai ndai Jubili shaning hta akyu hpyi la let, sak hkrung hkawm sa nga ga, nga na n-gun jaw ya sai rai nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Malang Htu Raw mahkawn da ai, Hkawn Tung Salum ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jaw Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai jan Banadat Lasing Htu Ting gaw, myit dum nga ai ya ten hta Laiza Htoi Rung kaw bungli galaw nga ai tsawra ai kasha Rosita Lahtaw Doi Ra hte Manmaw kaw bungli galaw nga ai Luka Lahtaw Brang Yan nau ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Namlimpa Jau Aseng munglu sara ninghtawng, Makarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya magam bungli a majaw Pangwa bum kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, ngai hpe n-gup aga hku nna n-gun jaw ga ni hte karum la sai manaw manang makyin jinghku ni, ja gumhpraw hku nna karum shingtau la sai manaw manang ni, akyu hpyi ai hku nna karum htinglu htingla ya sai ni hte, ngai karum hpyi shagu karum ya nga ai ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, galoi mung myit mang yaw shatai lam ni hta awng dang lu mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Muse Jau Aseng Namtau mare hta nga nna, ya Miwa mung Nawn Hkawm kaw du taw nga ai Monica Zinghang Pyi Seng gaw, makam masham lam hta garai n chye na shi ai kanu kawa, ramma shayi shadang sha ni Karai Kasang hpe chye nna, makam masham hte rau sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Myitkyina du kahtawng kaw du shanu nga ai Salang Pawlu Dingsa Zaw Awng gaw, rau sha du kahtawng kaw shanu nga ai kanu kawa manaw manang ni, makyin jinghku ni yawng ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esta Tashi Hkawn Ra gaw, rau sha Htingshung kaw ja gumhpraw tam shakut taw nga ai Aning Htama Htu Ing laksan hkap madat la lu ga matu hte, ya ten Jamga kaw nga ai manang jan Sarama Jat Tawng, Malaysia kaw nga ai manang jan Hkawng Law Yan du nga ai shara kaw na hkap madat la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Esta Tashi Hkawn Ra hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai Hkawn Tung Salum ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.